Noswaith a chroeso I sesiynau Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar Clefyd ac Amddiffyn ac yn cael ei gyflwyno gan Mr Bryn Davies o Ysgol Glan Clwyd yn Llanelwy. Bydd y sesiwn yn para am tua 45 munud lle bydd Mr Davies yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb a fe wnawn ni'n gorau eich ateb chi. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, bydd y recordiad ag unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Mr Davies, draw at chi. Helo, pnawn da, biolegwyr, gobeithio chi gyd yn iawn. Diolch yn fawr, Mrs Williams. Testyn heno yma fydd uned 4.6, Clefyd ac Amddiffyn. A dyna I chi nodau beth da ni'n gobeithio gyflawni heno yma. Jyst nodyn bach cyn cychwyn arni'n iawn, mae'r arholiad Bioleg Triphlyg eleni ar yr unfed ar 15. Dych chi angen bod efo cynllun ynglyn â be I wneud pryd. Okay? Mae yna llwyth o adnoddau ar gael, mae yna dolenni I heine ar y sleid fanna I chi. Okay? So dych chi angen gwybod be I wneud a pryd I wneud o. Mae'r wefan tanio hefyd efo nifer o adnoddau ansawdd uchel iawn. Mae yna dolen eto I heine yn fan hyn. Okay. Maen nhw'n cynhyrchu llawer o trefnyddion gwybodaeth, okay, sy'n ffordd dda o cychwyn adolygu. Ond wedi dweud hyn, mae creu trefnydd gwybodaeth eich hun yn ffordd llawer mwy gwerthfawr o adolygu. Okay. So, bwriad y trefnydd gwybodaeth, neu map meddwl, neu be bynnag chi eisiau galw o, ydy crynhoi'r holl gwybodaeth mewn un lle fel bod chi'n gallu dwyn effeithiau pwysig I gof. Mae angen sicrhau bod chi'n gallu ail-wneud y trefnyddion yma, iawn, fel bod chi ddim angen mynd nôl at eich nodiadau chi. Okay? Dydy creu post y del un tro ddim yn mynd I gwasgu'r holl gwybodaeth o'r maes llafur yna mewn eich pen. Pan da chi yn gallu ail-greu y trefnydd gwybodaeth heb gofod edrych yn ôl ar eich nodiadau, mae'r gwybodaeth bynciol gennych chi yn eich pen, a wedyn mae'n amser cymhwyso gwybodaeth trwy ateb hen gwestiynau. Cofiwch, 50% dwy'n I gof, 50% cymhwyso. Iawn? Allai ddim pwysleisio digon pa mor bwysig ydy'r hen gwestiynau yma. Okay? Reit, so bwriad heno yma ydy mynd trwy prif bwyntiau yr uned Clefyd ac Amddiffyn. Felly, fydd eisiau darn o bapur arnoch chi. Weithiau dwi'n licio dweud darn o bapur A3, a wedyn da chi'n gallu gwneud croes yn y canol, a wedyn mae yna 4 is-destun o fewn y testun yna. Iawn? Allwch chi wasgu pause os da chi eisiau wan I mynd I nôl unrhyw adnoddau, mae papur A4 yn iawn, neu be bynnag. Okay? So, bwriad heno ydy creu un o'r trefnyddion gwybodaeth yma efo'n gilydd. Right? Iawn ta, felly, yn bocs rhif 1, da ni eisiau sôn am microbau, iawn? So'r microbau ydy organebau gellog. Okay. Enghraifft o ddau yn fan hyn, iawn? So, mae gennych chi bacteria ydy hwn, a virus ydy hwn. Okay? Di hyn ddim wrth raddfa, mae'r virus yn lot llai. Okay? Mae bacteria yn gallu dal virusau, maen nhw mor fach. Alright? Microbau sydd yn achosi clefyd ydy pathogenau. Iawn? O, dwi wedi mynd ar hyn bell hwnna. So, pathogenau ydy microbau sy'n achosi afiechyd. Okay. Enghraifft o ddau o heine yn fan hyn. Okay. Sylwch, iawn, dydy cell bacteria ddim efo cnewyllyn. Be sgynno fo ydy fel yr llanast o DNA yn fan hyn. Iawn, so mae gynno fo DNA, mae gynno fo ardal niwclear, ond does gynno fo ddim cnewyllyn ar y cyfryw. Okay? So maen nhw'n galloedd syml. Alright?
So mae hein, pan maen nhw'n mynd mewn i'ch corff chi yn gallu achosi afiechyd. Okay? So gwahanol bacteria yn golygu gwahanol afiechyd. Alright? Virus fan hyn yn enghraifft o microb neu pathogen arall. Mae hein yn pethau syml iawn. Okay? Be sgynnych chi ydy chydig bach o deunydd genetig yn y canol, a wedyn mae gennych chi coat protein nhw'n y tu allan. Okay? So mae o wirioneddol yn rhywbeth syml iawn. Okay? So does o ddim cnewyllyn, sy'n cell bilen, dio ddim yn cell arferol ydych chi wedi arfer efo. Okay? A hefyd unwaith eto, gwahanol virus yn achosi gwahanol clefydau. Alright? Mae yna mathau eraill o microbau, iawn, sef ffwng, iawn, so fungus, so mae heina yn gallu achosi rhai clefydau, a hefyd protistau. Okay, so mae protoctista, yn organebau ungellog sydd ddim yn bacteria. Okay? So rhai enghreifftiau wedyn o pethau sydd o glefydau sy'n gallu cael ei achosi. So mae virus yn gallu achosi ffliw neu anwyd, neu Covid, fel da ni'n ymwybodol ohono fo. Mae bacteria yn gallu achosi nifer o clefydau, so mae unrhyw haint, mae unrhyw itis, so bronchitis yn cael ei achosi gan bacteria, okay? Neu cholera, neu gwenwyn bwyd, E. coli, gyd yn cael ei achosi gan bacteria. Ffwng, mae hein fel arfer yn heintiau ar croen, iawn? So pethau fel dermatitis neu ringworm neu rhywbeth fel yna. Okay? Neu thrush hefyd yn cael ei achosi gan ffwng. A protistau, enghraifft ydych chi angen cofio yn fanna ydy malaria. Iawn? So dyna i chi rhai clefydau sy'n cael ei achosi gan y microbau neu'r pathogenau yma. Okay? Reit, so mae clefyd yn lledaenu spredio mewn gwahanol ffyrdd. Okay? So mae yna cyswllt uniongyrchol. Okay, so os di rhywun yn cyffwrdd rhywbeth neu rhywun efo'r clefyd, mae'n gallu pasio. So enghraifft o rhywbeth fel yna fysa rhywbeth fel ffwng, iawn, neu taroden traed, athlete foot. Okay, so yn amlwg nid pob clefyd sy'n lledaenu efo cyswllt uniongyrchol. Mae yna rai yn amlwg ddim. Haint aerosol. Iawn, so mae hwnna'n golygu anadlu mewn. Okay? So os di rhywun yn tagu a mae virus ffliw yn mynd allan i'r aer, os di rhywun arall yn anadlu hwnna mewn, esgusodwch chi, mae hwnna'n golygu bod o wedyn yn pasio bod o'n lledaenu'r person nesaf. Okay? A mae ffliw neu anwyd yn enghraifft cyffredin iawn o hwnna. Okay? Mae hylifau'r corff hefyd yn ddull arall, mae rhai clefydau yn lledaenu. Okay? So mae'r un cyffredin sydd yn yr uned yma ydy chlamydia. Iawn. Neu mae AIDS hefyd. Mae hein yn glefydau sy'n cael eu pasio trwy hylifau'r corff. Okay? So fel rhyw a weithiau mae rhain, nid rhain yn benodol, ond mae cusanu neu defnyddio nodwyddau hefyd yn gallu pasio rhai clefydau fel yna ymlaen. Okay? Mae dŵr wedi halogi. Okay, so halogi ydy contaminated. Mae dŵr wedi halogi yn gallu achosi clefydau difrifol iawn. Ddim gymaint lle mae gennym ni system dŵr effeithiol, ond mewn llefydd lle does na'm system dŵr effeithiol, mae dŵr budr yn gallu achosi nifer o pobl i fod yn sâl a hefyd marwolaethau. Okay? So pethau fel cholera
ydy'r enghraifft sydd yn y llyfr. Excuse me. Bwyd wedi halogi. Eto, so mae pawb yn gyfarwydd efo E. coli. Iawn, so math o bacteria ydy E. coli, Escherichia coli, neu un arall ydy Salmonella. So mae hein yn mathau o bacteria mewn bwyd sydd ddim wedi goginio'n iawn. A mae hein yn gallu gwneud chi yn sal iawn hefyd. A wedyn yr un ola ydy pryfed, neu y vector maen nhw'n galw o. Okay. So vector, rhywbeth sydd yn cludo yr pathogen sy'n ei chi'n sal. So yr enghraifft sydd yn fanna ydy malaria. Iawn? So mae malaria yn clefyd sy'n cael ei achosi gan protist, ond mae'n cael ei gludo gan mosquito. Okay? So dyna ydy be di'r microbau, a wedyn sut maen nhw'n lledaenu. Okay? So, mae'ch corff chi yn effeithiol iawn ar cadw'r pethau yma allan. Okay? So, mae yna gwahanol ffyrdd o amddiffyn y corff. Okay? So, fan hyn dwi'n sôn am stopio pathogenau rhag mynd mewn. Stopio mynediad pathogenau. Okay? So, y prif beth ydy y croen. Okay? So, mae o yn rhwystyr ffisegol. Iawn, so physical barrier yn amlwg yn stopio stwff mynd mewn. A mae hefyd gennych chi flora'r croen. Dwi ddim yn sôn am fenyn ma 'na. Be dwi'n sôn am ydy, mae yna microbau sydd ddim yn achosi afiechyd yn byw ar eich croen yn barod. Maen nhw yn naturiol. Okay? A be maen nhw'n wneud ydy, maen nhw'n cystadlu efo pathogenau. Iawn? So, mae o'n iach iawn i cael flora a croen. Mae o'n sicrhau bod poblogaeth y pathogenau'n isel a bod chi ddim yn mynd yn sal. Mae golchi gormodol yn cael gwared ar flora'ch croen chi, sydd yn gadael chi'n agored i ymosodiad gan pathogenau gwahanol. Okay? Sydd ddim yn esgus i beidio golchi dylach, obviously. Hefyd, iawn, pan ydych chi yn cael toriad, iawn, ydych chi yn gweudu. Okay? A ydych chi'n ffurfio y tolchenni. Neu crachen. Okay? So mae'ch gwaed chi'n clotio, a mae'n ffurfio scab ar y tu allan. Okay? A be mae hwnna'n neud wedyn ydy, mae o'n rhwystro mynediad pathogenau i'r corff. Okay? So mae'n stopio'r germ yma rhag mynd mewn. Okay? Mae hefyd gennych chi asid stumog. Okay? So mae asid stumog yn lladd pathogenau ar bwyd. Iawn. Yn amlwg, diolch yn gweithio 100% o'r amser, neu fyswn ni byth yn cael hwn fan hyn, iawn, ond mae o'n gweithio yn aml iawn, okay? Mae'n cadw chi yn saff gan fwyaf. Okay? So mae hein fan hyn yn ffyrdd mae pathogenau, so mae'r corff yn atal mynediad pathogenau. Rhywbeth, mae'n siŵr ddylswn ni dweud ar y cychwyn, iawn, pathogen ydy rhywbeth sydd yn achosi chi fod yn sal, ond mae yna hefyd lot o microbau manteisiol. Okay, so mae yna nifer o microbau fysa chi ddim yn gallu gwneud hebdyn nhw, iawn, so fel flora'r croen, mae yna microbau yn eich system dreulio chi, mae nhw yn siŵr sa rhai yn disgrifio nhw fel friendly bacteria. Yeah? A wedyn mae gennych chi yr pathogenau, rhai sy'n eich chi'n sal, I suppose fysa hein yn yr not friendly bacteria. Iawn? Reita, so dyna i chi bocs rhif 1.
Reit, so mae chi 5 cwestiwn cyflym ynglyn â'r bocs yna. Os da chi eisiau gwasgu pause, wedyn atab hein, wedyn ailgychwyn y fideo allwn ni mynd trwy atebion. Okay? So microbes sy'n achosi clefyd ydy pathogen. 3 math o microbe, so bacteria, virus, ffwng, neu fysa chi hefyd yn gallu cael protist. Oes gan bacteriwm gnewyllyn? Nac oes. Okay, mae jyst gyda fo'r llanast o DNA yn y canol. Adeiledd feirws, so mae gyda fo deunydd genetig mewn cort protein. Iawn? A wedyn 4 ffordd o lledaenu clefydau. So mae gynnwch chi cyswllt uniongyrchol. Mae gynnwch chi hylifau'r corff. Mae gynnwch chi heintiau'r aerosol. A mae gynnwch chi dŵr wedi halogi. Okay? So dyna chi dwy'n heina i gof yn gyflym. Reita, bocs 2, dwi eisiau sôn am beth sy'n digwydd pan mae'r pathogen wedi mynedu'r corff. Okay? So mae pathogen tu mewn i'r corff. Excuse chi, sgrifennu fi off heddiw. Iawn ta. So, yr prif peth sydd yn cadw chi'n saff ydy eich celloedd gwaed gwyn. Okay? So mae celloedd gwaed gwyn yn cael ei splitio mewn i 2 categori, sef phagocytau. Okay? So mae phagocytau yn celloedd gwaed coch sydd efo cnewyllyn mawr, a be maen nhw'n wneud ydy maen nhw'n amlyncu bacteria. Ie, neu mae'n fwy cywir i ddweud pathogenau. Okay, so os di'r bacteria yn mynd mewn i'r corff, mae'r hogiau yma yn amlyncu nhw, bita nhw basically. Okay, fatha Pac-Man, just mynd fyny atyn nhw a maen nhw'n adnabod nhw a maen nhw yn amlyncu nhw. Okay? So be dwi'n olygu wrth amlyncu, os mai dyna ydych pathogen, mae gennych chi eich cell fan hyn, so hwn ydy'ch cell gwaed coch efo cnewyllyn mawr llabedog. Be sy'n digwydd ydy, mae o'n ffurfio rhyw fath o peth fel yna. Iawn, a mae'r pathogen, so dyna chi, hwn di llun 1, hwn di llun 2 efo cnewyllyn llabedog neis fi, a wedyn fysa llun 3, fysa gennych chi yr pathogen tu mewn ond wedi cael ei dinistrio. Okay? So hwnna fysa'r pathogen yn cael ei treulio. Okay? Reita, a wedyn mae gennych chi y math o gelloedd arall o'r enw lymphocytau. Okay? A mae lymphocytau yn gwneud 3 peth. Okay? I ddechrau, maen nhw'n ffurfio gwrthgyrff. Okay? Antibodies yn Saesneg. A be ydy hein ydy proteinau cyflenwol i antigen yr pathogen. Okay? So be ydy antigen ydy, mae pob pathogen, neu pob cell mewn difri, okay, efo ar y tu allan, mae gynnyn nhw proteinau siâp arbennig.
Maen nhw'n specific. Iawn, neu penodol. So mae'r proteinau specific ma ar y tu allan yn galluogi i'ch corff chi adnabod hwn fel cell dieithr. Okay? So mae antigen gwahanol yn galluogi i yr lymphocytau adnabod hwn fel cell diarth. Okay? So maen nhw'n adnabod yr antigen diarth, a hwnna sy'n ysgogi iddyn nhw wneud hwn, iawn? Hwnna ydy yr ymateb immwn. Okay? So mae proteinau cyflenwol, so mae'r gwrthgyrff yma yn proteinau cyflenwol i hein, a be mae o'n wneud ydy, mae o'n gorfodi nhw i clystyru efo'i gilydd. Okay? So mae o'n clystyru y pathogen efo'i gilydd, sy'n gwneud hi'n haws i hein gwneud ei job. Okay? So mae gennych chi proteinau fysa yn cyflenwol i hein. So os dwi'n anodd wneud efo hwn. Iawn? So mae fysa hwn yn gwrthgorff. Sy'n gyflenwol i hwnna, iawn? So fydd hwnna'n ffitio dros hwnna. Okay? So mae gennych chi gwrthgyrff penodol ar gyfer pob antigen ydych chi wedi dod ar ei draws. Okay? Os oes y pathogen diarth yn dod mewn, iawn, mae'n cymryd chydig bach o amser i'r lymphocytau creu gwrthgorff newydd, iawn, ond so dyna pam ydych chi'n mynd yn sâl a wedyn yn gwella, iawn. Mae'ch system immun yn cynhyrchu gwrthgyrff ma, clystyru'r pathogen, a wedyn mae'r phagocytau yn cael bita fo. Okay? Yr ail beth mae lymphocytau yn wneud ydy cynhyrchu gwrthdocsinau. Okay? So mae gwrthdocsinau yn cemegion sy'n niwtralu gwastraff bacteriol. Gwastraff pathogenau. Okay? So, nid actually presenoldeb y pathogen sy'n neud chi'n sâl, gwastraff y pathogen sy'n neud chi'n sâl, dyna sy'n rhoi symptomau i chi. Okay? So mae'r gwrthdocsinau yma yn bwysig iawn, maen nhw'n nitralu y gwastraff mae'r pathogen yn cynhyrchu. Okay? Ac yn drydydd ac yn glyfar iawn iawn, maen nhw'n cynhyrchu celloedd cof. So be ydy celloedd cof ydy celloedd sydd yn barod i gynhyrchu gwrthgorff specific yn syth pan maen nhw'n dod ar draws yr antigen yna. Okay? So maen nhw'n celloedd cof sy'n cofio, iawn, peidiwch â defnyddio'r gair cofio mewn ateb, iawn, dyn sgynnon nhw'n bren i gofio, okay? Ond maen nhw'n adnabod y pathogen yn syth, okay? So, well i mi sgwennu hwnna, sy'n adnabod y pathogen yn syth, iawn, felly mae o'n cynhyrchu gwrthgyrff yn syth, felly mae'r phagocytau yn ymosod yn syth fel bod dim symptomau. Iawn, so da chi ddim yn mynd sâl. Dyna ydy bod yn immun. Okay? So dyna ydy immunedd. Okay? Mae yna lot i gofio fan hyn, iawn, mae yna lot o termau pwysig, iawn, so mae antigen yn un, mae gwrthgorff yn un, gwrthdocsinau, celloedd cof, iawn, a phagocytau, lymphocytau, okay? So ydych chi angen sicrhau bod chi'n gwybod yn union beth ydy heina, iawn, a be maen nhw'n wneud. Okay? So mae lot o waith bioleg yn strwythur a swyddogaeth, iawn, so be di enw'r thing,
be mae'n neud. Okay? So beth ydy phagokit, be mae'n neud. Okay? So wedyn, lymphocytau, 3 job, cynhyrchu gwrthgyrff, proteinau cyflenwol i'r antigenau, gwrthdocsinau, niwtralu gwastraff pathogenau, a celloedd cof, adnabod y pathogen yn syth pan mae'n dod nôl mewn i'r corff, cynhyrchu gwrthgyrff, phagokitau'n ymosod, da chi ddim yn mynd yn sâl, da chi'n immune. Okay? Reita, dyma ni cwestiynau cyflym yn fan hyn. So be mae lymphocytau'n cynhyrchu wrth amddiffyn y corff? Fydd hwnna yn gwrthgyrff. Pa ateb arall os ni'n gallu gael fanna? Gwrthdocsinau. Okay. Rôl y gwrthdocsinau wrth amddiffyn rhag mycoorganebau niwtralu gwastraff pathogenau. Okay. Faint o wrthgyrff gwahanol fyddai angen ar gyfer dinistrio 4 bacteriwm ag antigenau gwahanol? 4. Chi feddwl pam yn 4? Achos bod gwrthgyrff yn benodol. Iawn, neu specific i antigenau gwahanol. Okay. A beth yw'r enw am cymuned o microbau sy'n bodoli ar y croen? Flora. Maddeuwch i mi. Flora'r croen. Okay. Iawn, da iawn, good job. Nesa ydy bocs rhif 3. So bocs rhif 3 ydy, hwn dwi'n meddwl ydy'r bit anodda o'r uned yma. Iawn, so mae hwn ynglyn â brechiadau neu vaccinations. Okay? So, gafodd y system yma I ddyfeisio gan boi o'r enw Edward Jenner. Okay. A nath o creu brechiad yn erbyn y frech wen. Neu smallpox. Okay. Diolchwch, da ni'n gordiodd efo hwnna dyddiau yma. Ond dyna ydy lle mae'r busnes brechu yma wedi dod. Okay? Oedd dulliau Jenner chydig bach yn amheus yn ôl safona heddiw, iawn. Nath o heintio pobl ar bwrpas, okay? Sydd yn amlwg mae yna rhesymau moesegol iawn pam na ddylwch chi wneud hwnna. Ta waith, dyna oedd hanes Edward Jenner. Iawn ta, so, sut mae brechiad yn gweithio ydy, iawn, da chi'n cael chwistrellu ffurf o'r pathogen sydd wedi newid. Okay? So, da chi'n cael mewn injection unau rhan o'r antigen, iawn, neu ffurf anactif o'r pathogen. Iawn? So, mae hwnna, excuse me, yn cael ei chwistrellu mewn i'r corff. Okay? So, dydy hwn ddim yn mynd I achosi y clefyd, iawn, achos dydy'r pathogen cyfan ddim yn cael ei roi mewn. Okay? Be sy'n cael ei roi mewn ydy, be da ni'n basically wneud ydy drysu'r system immunedd I meddwl bod chi efo fo. Iawn, so da chi'n datblygu eich immunedd trwy'r cefn os liciwch chi. Okay? So, be sy'n digwydd ydy, mae'r celloedd gwaed coch, y lymphocytau, iawn, yn cynhyrchu y gwrthgyrff yma. Okay? So, mae'r celloedd gwaed coch yn cynhyrchu gwrthgyrff, iawn, so hein ydy'r gwrthgyrff. Okay? Mae nhw, fel welwch chi fan hyn, mae'r siap, iawn, yn benodol, mae'n specific i'r antigen. Okay? So, be da chi'n neud wedyn ydy, da chi yn cynhyrchu yr
celloedd yma, iawn, cysylltu fo heina, mae hyn yn cael ei amlyncu. Ond be sy'n digwydd ydy, yn bwysicach, iawn, da chi yn cynhyrchu celloedd cof. Iawn, so mae hwn digwydd tu mewn I chi, iawn, da chi yn cynhyrchu lot o gwrthgyrff, iawn, da chi'n cynhyrchu, maen nhw'n cael eu amlyncu gan y ffag o cytau yma, ond da chi'n cynhyrchu celloedd cof. Okay? A be mae hwnna'n olygu ydy, tro nesa, da chi'n dod ar draws y pathogen yma, be fydd yn digwydd fydd y celloedd cof yn adnabod hwn yn syth, cynhyrchu'r gwrthgyrff penodol, so cyn I chi fynd yn sâl, cyn I nifer y pathogenau cynyddu uwch ben rhyw lefel mwyn neu chi'n sâl, fydd eich corff chi wedi cynhyrchu digon o'r gwrthgyrff yma mwyn clwmpio nhw fe gilydd, bydd y phagocytau yn amlyncu nhw, a fyddwch chi ddim yn mynd yn sâl. Okay? So mae'n debyg iawn I be gafon ni fan hyn, iawn? So yr gwrthgyrff, iawn, gwrthdocsinau wedyn celloedd cof, ond mae'r ffordd da chi wedi cynhyrchu'r celloedd cof ma'n artiffisial. Yeah? Da chi wedi cael brechiad ffurf anactif o'r pathogen wedi chwistrellu mewn, iawn, a mae wedi cynhyrchu celloedd cof. So be da chi'n neud yn y bôn ydy twyllo'ch corff chi I creu y celloedd cof yma. Iawn? So dyna pam, pan da chi'n cael brechiad, iawn, da chi ddim, bod chi'n dod ar draws y clefyd eto, da chi ddim yn mynd I gael clefyd. Okay? So, da chi'n gallu cael y brechiad ar gyfer be bynnag ydi o, da chi'n gallu dod ar draws y pathogen unwaith eto, ond da chi'n cynhyrchu gwrthgyrff, a da chi'n cael gwared ohono fo yn syth. Okay? So mae'n cynhyrchu gwrthgyrff yn syth, sy'n golygu da chi'n immune. Iawn? So, dyna pam, iawn, y rheswm dyma pam, da chi'n gallu cael rhai clefydau unwaith. Okay? So, enghraifft, mae rhai clefydau bacteriol, da chi yn cynhyrchu celloedd cof, mae'ch corff yn adnabod hwnna, so tro nesaf da chi'n dod ar draws y clefyd yna, fyddwch chi ddim yn mynd yn sâl. Okay? Mewn rhai achosion, be sy'n gallu digwydd ydy, mae'r pathogen yn gallu newid I antigenau. So flew ydy'r enghraifft mwyaf cyffredin, pan mae pathogen, pan mae'r virus flew yn newid I antigenau, be sy'n digwydd ydy, dydy'r corff wedyn methu adnabod y flew. Okay? So mae'r un clefyd ydy o, mae o, os liciwch chi, mae'n gwisgo dillad gwahanol. So dy'r corff chi methu adnabod o. Alright? So dyna pam mae rhaid chi cael brechiad, mae rhaid I pobl hen a pobl sâl cael brechiad ar gyfer flew pob blwyddyn. Okay? Achos mae'n newid I antigenau. Alright? Be sgynnych chi fan hyn, y graff yma, iawn, ydy graff yn sôn am eich lefel, basically, lefel y gwrthgyrff yn y gwaed. Okay? So, os ydych chi yn cael eich heintio fan hyn, iawn, so mae'r bacteria neu mae'r pathogen yn y corff, iawn, be sy'n digwydd ydy, dros y cyfnod yma, bydd eich corff chi yn dechrau cynhyrchu gwrthgyrff. Okay? Fydd o di adnabod y pathogen, mae'n cymryd amser I hwnna ddigwydd. Okay? So mae hwnna'n clefyd ydych chi byth di gweld o'r blaen. Iawn? So mae hwn yn clefyd ydych chi byth di gweld o'r blaen, so mae'r corff mae'n cymryd amser. So yn yr achos yma, mae'n cymryd rhyw amser arbennig, so ni'n dweud sydd â 7 diwrnod fanna I lefel y gwrthgyrff cynyddu. Okay? So mae'r lefel y gwrthgyrff rwan wedi cynyddu I fanna. Iawn? So be sy'n digwydd ydy, mae'r symptomau'n dechrau mynd lawr. So yn y cyfnod yma, yn fan hyn, fysa chi'n sâl. Okay? Fysa chi'n dangos symptomau. Yn fan hyn, da chi'n gwella. Ond, da chi wedi yn fan hyn cynhyrchu celloedd cof. Iawn? So, rwan, fan hyn, dwi'n cael yn ail heintio fanna. Ond tro yma, mae'r corff yn barod amdani. So beth sy'n digwydd ydy, mae nifer y celloedd cof yn mynd wwmff syth fan I fanna.
Okay? Mae'n croesi y lefel yma, okay, yn sydyn. Okay? Mae'n croesi'r lefel yna o fewn cwpl o ddiwrnodau. Okay? So, yn y cyfnod yma, falle byddwch chi ddim yn sal fel oeddech chi fan hyn, iawn, falle byddwch teimlo chydig bach yn isel, ond mae lefel y gwrthgyrff rwan wedi cynyddu lot. Okay? Mae'r celloedd cof yma wedi gwneud y job, maen nhw wedi cynhyrchu llwyth o gwrthgyrff yn syth. Iawn? Ac uwch ben y lefel yma, da chi'n i mewn. Okay? So, da chi ddim yn mynd i gael y clefyd metal, da chi ddim yn mynd i fod yn sal, achos mae lefel y gwrthgyrff uwch ben y lefel immunedd. Okay? So dyna sy'n digwydd yn y graff yna. Okay? Mae nifer o gwestiynau lle maen nhw'n licio gofyn i chi dadansoddi graffiau, iawn, a gwneud yn siŵr bod chi yn gwybod beth sy'n digwydd pryd. Okay? So, os da chi uwch ben y lefel, da chi'n ei mewn, mae celloedd cof yn galluogi chi gynhyrchu gwrthgyrff yn gynt, iawn, a mae'n mynd fyny. So mae brechiadau, iawn, yn basically efelychu beth sy'n digwydd fan hyn, iawn. So os da chi'n cael brechiad, iawn, fan e, beth sy'n digwydd ydy, mae'r corff yn cynnyrchu gwrthgyrff heb bod chi'n sal tro yma, iawn. Mae yna ambell achos lle da chi'n cael chydig bach o side effects, ond dim byd mawr, iawn. Ond mae'n mynd reit fyny, okay? Da chi wedyn efo celloedd cof, so os da chi'n dod ar draws y clefyd ffrils, beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae'r nifer y celloedd, mae nifer y gwrthgyrff yn saethu fyny, yn syth, mae o yn clympio'r pathogen efo'i gilydd, sy'n golygu bod y celloedd gwaed gwyn, y phagocyta'n gallu amlyncu nhw, a wedyn da chi ddim yn mynd yn sal. Okay? Mae rhaglenni brechu yn hanfodol bwysig. Okay? Achos be da chi angen ydy, da chi angen immunedd ar gyfer pawb. Okay? So, mae o'n pointless brechu 50% o'r boblogaeth, achos mae'r clefyd yn gallu byw yn y 50% arall. Iawn? Be da chi angen ydy brechu 90% o'r boblogaeth, so does gan y clefyd nunlle i fyw. Iawn? Mae hwnna'n cadw pawb yn saff. Okay? So mae rhaglenni brechu yn pethau pwysig iawn. Maen nhw'n bethau hanfodol really i gymdeithas. Mae yna achos yn y gorffennol o pobl ddim eisiau'r brechiad MMR ar gyfer eu plant. MMR, measles, mumps, rubella, mae heina'n 3 clefyd plentyndod difrifol iawn. Mae yna gath neu waith gwyddonol i ryddhau yn sôn bod yna cyswllt rhwng awtistiaeth a MMR. Oedd hwnna'n gwyddoniaeth drwg, oedd o ddim yn gwyddoniaeth deg, gallai sgwennu gan rhywun oedd efo tuedd, a nath nifer y pobl oedd yn cael ei brechu disgyn. Canlyniad hwnna oedd plant yn mynd yn sal ac yn marw o clefydau oedd yn hawdd iawn i stopio. Okay? So, brechu pwysig. Okay? Iawn ta, symud ymlaen. Cwestiynau cyflym, beth allai pobl dderbyn mwyn diogelu rhag clefydau heintus? So, brechiad. Beth sy'n mewn brechiad sy'n achosi ymateb immune? So, mae gennych chi pathogen anactif, neu marw, neu antigen. Okay, y protein ar y tu allan. Beth sy'n aros yn y gwaed mwyn cynhyrchu gwrthgyrff cyfnodol ymateb immune cyntaf ydy celloedd cof. A wedyn beth oedd enw'r gwyddonydd oedd Edward Jenner. Iawn? Reita, sydyn iawn, bocs olaf, dwi eisiau sôn am profion cyffuriau. Okay, so cyffur ydy rhywbeth sydd yn newid sut mae'r corff yn gweithio.
Okay. So, mwyn datblygu cyffur newydd, mae rhaid iddo fo yn amlwg mynd trwy lot o brofion mwyn darganfod os dio'n saff i'w ddefnyddio. Okay? So mae gennych chi lot o profion cyn-glinigol. Glinigol, a wedyn lot o profion ôl-glinigol. Glinigol. Okay. So, os ydy gwyddonwyr yn datblygu cyffur newydd, okay, maen nhw yn profi ar celloedd dynol mewn labordy, okay, profi ar meinweoedd. Maen nhw'n gallu weithio profi ar anifeiliaid. Okay, so mae llawer o broblemau moesegol yn gysylltiedig efo hwnna'n does. Okay. A hefyd maen nhw'n gallu profi ar gwirfoddolwyr. Gwirfoddolwyr iach. Okay. So mae'n 3 dull sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer profi os ydy cyffur newydd yn effeithiol i drin rhyw glefydd. Iawn? A wedyn, ar ôl da ni'n profi ar grwpiau bach o gleifion. Okay, a wedyn, os di hwnna wedyn iawn, wedyn mae'n mynd ymlaen i profion mawr, a wedyn mae'n cael ei werthu yn gyhoeddus. Okay? Mae profion clinigol yn weithio defnyddio placebo. A be ydy hwnna ydy, maen nhw'n cymryd rhywbeth sydd ddim yn cynnwys yr cyffur. Iawn? Mae hwnna i wirio mae effaith y cyffur sydd i weld ac nid effaith seicolegol. Os di rhywun yn deitha chi cymera hwn, mae'n mynd i lleihau pwysydd gwaed ti, mae yna effaith seicolegol tu ôl i hwnna sydd efallai mynd i lleihau pwysydd gwaed. So mae rai pobl yn cael just pil siwgr, just mwyn cymharu os dio'n seicolegol neu effaith y cyffur sy'n cael yr effaith ar y corff. Okay. Da chi wedyn yn gallu cael treial dall sydd, so mae hwn yn lle dydy'r gwirfoddolwyr ddim yn gwybod os ydyn nhw wedi cael y cyffur neu'r placebo. Okay? A mae treial dwbl dall ydy lle dydy'r gwirfoddolwyr na'r pobl sydd yn sy'n trefnu'r prawf yn gwybod. Iawn? So lle nad ydy'r gwirfoddolwyr na'r gwyddonwyr yn gwybod. Yn amlwg maen nhw'n gwybod dweud bod grŵp A yn cymryd a grŵp A a grŵp B ddim. Iawn, maen nhw'n amlwg ddim jyst yn randomly rhoi cyffuriau i bobl a placebos. Iawn, mae'n ffordd o wybod. Iawn? So control grŵp A, dyn nhw'n, mae'n ffordd llawer mwy teg o wneud o. Okay? Dydy'r gwyddonwyr ddim yn gallu gosod tuedd ar y canlyniad yn y ffordd yna. Okay? So dyna i chi yn y bôn yr uned yna. Iawn? Mae yna cwpl o ychwanegiadau triphlyg. Iawn? So mae yna 3 clefyd specific da chi angen gwybod am. So mae yna chlamydia,
Mae AIDS a mae malaria. Iawn, so da chi angen gwybod beth sy'n achosi nhw, sut maen nhw'n cael eu drin, be 'di symptomau. Okay? Da chi angen gwybod am gwrthgyrff monoclonaidd, beth ydyn nhw, sut maen nhw'n cael eu cynhyrchu a'i defnyddiau. A gwrthfiotegau, da chi angen gwybod beth ydyn nhw a sut i'w cynhyrchu. Okay? So dyna yr ychwanegiadau ar gyfer yr rhan triphlyg da chi angen ychwanegu manau. Okay? Reit, mae yna hefyd yn yr excuse chi. Mae yna hefyd yn fan hyn wan, sgynnon ni'm amser wan, ond mae yna marcio cyfoed yn fan hyn. So ni yn licio i chi ddarllen yr ateb mae Wali wedi sgwennu yn fanna, a wedyn mae gennych chi yr cynllun ateb yn fan hyn. Gallwch chi benderfynu faint o'r 3 marc yna mae Wali wedi ennill. Okay? Wedyn mae yna un arall yn fanna ynglyn â brechu, so dyna i chi ateb Wali lawr fan hyn, a wedyn mae gennych chi y cynllun marcio. Okay? Reita, cofiwch, mae creu defnyddio'n gwybodaeth yn bwysig iawn, ond mae o hefyd yn bwysig iawn bod chi'n ymarfer eich hen gwestiynau. Okay? So beth da ni wedi gwneud fan hyn ydy un techneg adolygu, mae yna nifer o ffyrdd gwahanol, da chi angen ffeindio'r ffordd sy'n gweithio i chi. Cofiwch da chi angen dwyn y gwybodaeth yma i gof a cymhwyso fo i hen gwestiynau mwyn llwyddo. Okay? Peth pwysicaf ydy sicrhau bod chi'n gweithio'n galed ar gyfer eich arholiad. Okay? Iawn ta, pob lwc, a diolch yn fawr i chi.